That is why the problem is not about the feeling of love, mais le problème c'est de savoir gérer le sentiment. but it's about being able to manage that feeling of love. Est-ce que vous pouvez me donner un amen bien? Amen. Can we give an Parce amen que that is quand le good? sentiment d'aimer Because when the feeling of love n'est pas bien géré, is not managed well, ça peut devenir une idolâtrie. it can become an idolatry. Amen, amen. Amen. Quand vous gérez mal votre amour pour When l'autre, you're mismanaging your love for someone else, ça peut devenir une idolâtrie. it can become an idolatry. Or, il est écrit dans Exode 20, verset 5, For it is written in Exodus tu n'auras point 25 d'autre Dieu that you devant. will have no other ma God face. before me. Amen, amen. Amen. Et vous savez, des fois, même nous-mêmes, quand on regarde certains chrétiens, And you know, sometimes when we even se look at pose certain la question. Christians, we ask ourselves, pourquoi est-ce que depuis qu'il ou elle a été aimé, why is it that ever since he or her has been loved, sa vie chrétienne paraît ballottée? their Christian life has become shaken? Est-ce que quelqu'un comprend avec moi? Is there someone that understands me? Alors, le désir d'aimer ou le sentiment d'amour And so the desire to love or the feeling of love devient très dangereux. Très dangereux. becomes very dangerous Lorsque l'autre when the other prend la place